Бүтүн Россиятааҕы национальнай донор күнүн чэрчитинэн Саха сирин үрдүнэн хаан туттарыы күнэ ыытыллар. Бүгүн Дьокуускайдааҕы хааны тутар кииҥҥэ бочуоттаах донордар, ыччат уонна акцияҕа кыттыһар куорат нэһилиэнньэтэ муһунна. Санатан эттэххэ, билигин республика 10 577 донордаах. Кинилэр ортолоругар 1300 кэриҥэ бочуоттаах донор баар. Хааны туттарыы үтүө дьыалаҕа кыттыһар дьон сылга биирдэ 11 тыһыынча солкуобайдаах федеральнай субсидиянан туһанар. Итиэннэ ааспыт сылтан Саха сирин правительствота донордары өйүүр социальнай көмө миэрэтин көрөн турар. Биһиэхэ былаана Саха сиригэр 2009 сылтан ыытыллар, 5 сылын ыытыллар. Статистика үчүгэйдик вот үрдээн иһэр, особенно бу куорат олохтоохторо, эдэр ыччат элбэхтик туттарар буолла. Ол үөрүүлээх. Донордар ахсааннара хаҥаан иһэр. Кэргэним ийэтигэр дьыбытыгар биэрбитим. 1006 дуу. Онтон ата постоянно ыйааһын дьону кэлэн биэрэбин. Барыларын кэлэн хаан туттарын диэммин ыҥырыам этим. Хаан туттар дьон дьон сэргэ олоҕун быыһыыр буолуохпут. Туох да куһаҕан барыларын хаан туттан диэн ыҥырабын.